Chapter 2 asikala ku 40. Hallelujah. Luka 2 verse 40. Kekaloku wakhula umntwana. Baba liyaphila izwi lakho linamandla. Linamandla Thixo wathi izwi lakho. Linguwe moya oyingcwele. Thetha ngalo Nkosi kusihlwa simamele. Sakhe ngalo sifundise ngalo egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Thank you Jesus. Hallelujah. iBhayibheli nje iqala lekaloku wakhula umntwana. Hallelujah. Amen. Samkela umntwana abazalwane apha kuthi. Ewe xa simamkele asimamkele emkhulu. Ngoba izinto ziqala kancane kancane zikhule. Ithi iBhayibheli ke kaloku wakhula umntwana. Uyabona xa sikhukele enkonzweni noba uhleli phansi madoda lezathu bazalwane iyanitshisa ilizwi kakhulu kodwa ndingazama ngayo. Lotsha ikhona into encedayo uba malingasho. Ithi iBhayibheli ke kaloku umntwana wakhula. So umntwana xa ikhula kukhona izinto azenzayo, kukhona izinto futhi naziyekayo nokudla imihlaba uyayeka umntwana xa sekhula. Kodwa xa isazalwa uyazala umntwana agade. Hallelujah. iBhayibheli ithi apha kodwa umntwana wakhula ezela umntwana. Hallelujah. Sazalela umntwana wangena ngaphakathi wamncane ngaphakathi. Kodwa ngenxa yokuhamba kwexesha umntwana uyakhula. Umntwana ngokuhamba kwexesha uyayeka ugaqa ahambe ngenyawo kuthiwe yeda. Umntwana xa sekhula uyayeka ukuthi yeda ahambe. Umntwana xa sekhula ayeke nokuhamba agijime. Hallelujah. Sizalela umntwana wazalwane. Ithi iBhayibheli wakhula umntwana. Xa ikhula umntwana uyabonakala kwamzalwane ukukhulelwe umntwana. Izinto ebezenza ziyashintsha ngenxa yomntwana akhulileyo. Izinto ebezinxiba ezingafanelekanga ebusweni benkosi ngenxa yokukhula komntwana uzishaya indiva. Hallelujah. Ngokukhula komntwana wasemlonyeni akathethi noba intoni ngenxa yokukhula komntwana. Hallelujah. Ishona ihambo yakhe. Xa sekhulula umntwana uhamba ngenye indlela akasahambi ngendlela yakuqala. Xa sekhulula umntwana, xa sekhulula umntwana kuba nzima nokulimaza omnye umzalwane. Umntwana xa sekhulile uthi asofa ukuthi umzalwane umlimazile ngenxa yomntwana okhulileyo kuye ayozithoba kuye athi mzalwane wami ngikulimazile. Isibonile anohlazeka ukuya kuthanila xa ngaba ndimonile ngoba mncane uthanile. Kodwa xa ndikomonile ngenxa yokukhula komntwana endamamkelayo funa ndiye kuthaniya ndibonile mntakwethu ndicela uxolo ukuze sihambe sonke sihambe ngayo evangelini. Kaloku wakhula umntwana waya esomelela emoyeni ezele bubulumko. Hallelujah. Hallelujah. Ithi wayesomelela indawo abazibhekebheke ziyomelela, indawo abazihlukene ziyahlangana. Kwayingqondo le iyashintsheka ngenxa yokukhula komntwana. Hallelujah. Hallelujah. Kubeka sisi mama uxolo. Luye nobabalo lukaThixo luphezu kwakhe. Nobabalo lukaThixo
ngenxa yokukhuphela kuThixo. Ubaba lukaThixo ufumana uba seliyamongamela liyakhulu ubaba lukaThixo. Izinto bengazenzi ebuncaneni bakhe ngenxa uba noba ngakhulanga yena noba abantu basambheka ngalandlela, kodwa ngenxa yokukhula komntwana amamkeleyo kushintsha izinto. Baba lukaThixo lephezu kwakhe. Thetha ngobaba lo muntu. Ubaba lo lukaThixo libe phezu komuntu onomntwana okhuleyo ngaphakathi. Haleluya. Kakhulu umntwana. Kakhulu umntwana khona into ezishintshayo. Kakhulu umntwana ubaba lo lukaThixo liyakongamela. Haleluya. Sambe mama. Baya ke abazali bakhe bahambela eJerusalema iminyaka ngeminyaka. Abazali bakhe umntwana sekhulile umntwana. Haleluya. Ithi iBhayibheli babamene besiya. Haleluya. Endaweni ababesiya kuyo ngendaba yomthendeleko iminyaka ngeminyaka ngenxa umntwana. Ithi iBhayibheli wakhula umntwana. Wakhula umntwana. Ale mama uhambe naye. Baya ke abazali bakhe behambela eJerusalema iminyaka ngeminyaka emthendelekweni wePasika. Kuthe xa beminyaka 12 ezelwe bakubona ukuba banyuke baya eJerusalema ngokwesiko lomthendeleko lowo. Bakubona ukuba bazigqibile ke iintsuku ezo ekubuyeni kwabo umntwana uYesu. Baba mama usazoqhubeka nawo 42. Ithi iBhayibheli bazalwane iyaqala uba lento yePasika kwayinto eyinhle ebazalini bakhe. Ithi iBhayibheli babenyuka minyaka le yonke besiya ePasikeni bekwenza inkonzo yantoni yomthendeleko. Ithi iBhayibheli apha babangamshiyanga kule game njengoba babemele bemshiya ngenxa yomntwana bakhe, kodwa ngoku iBhayibheli ithi wakhula umntwana kwanyanzeleka uba mabahambe bonke bayephi ePasikeni. Kuthe xa beneminyaka 12 ezelwe bakubona ukuba banyuke baya eJerusalema ngokwesiko lomthendeleko lowo. Bakubona ukuba bazigqibile ke iintsuku ezo ekubuyeni kwabo umntwana uYesu wasalela eYerusalema. Babengazi masihambe sonke. Qalele phambi verse 42. Kuthe xa beminyaka 12 ezelwe 12 years umntwana ezelwe. Iyabonakala lento ukuthi lo mntwana wathi xa ine 12 years kwabakhona izinto ezingaqhelekanga kuye ezethusa ngisho nabazali bakhe, ngoba xa usenza into engaqhelekanga abantu bayashokeka, abantu bayamangaliseka. uJesu wathi na 12 years kwakhona izinto azenzayo ezingaqhelekanga nasebazali bakhe. Haleluya. Kakhulu umntwana. Angathi siyamcela uThixo sithi nalapha kuthi sicela umntwana akhulu. Ngicela ndingahambi ngamandla izolo, akhulu umntwana ukuze ndenze izinto ezinomehluko, ngoba xa ndisenza izinto endandizenza ngo-2015 umntwana kushutha kakhulu. Umntwana usisidodo. Siye phambi kwaThixo sithi bawo sicela umntwana akhule ukuze kube khona izinto esizenzayo esingaziwa ngabantu. Ngoba xa ingakhulanga umntwana sihlala kulaa ndawo esasikuye nosishileyo. Xa ibuya ubuye Thixo basahlelayo. Haleluya. Bathe basho bathi zikirifu. Haleluya. Asike sisuseni eligama lekirifu abazalwane. Asike senze unako sisuse eligama lekirifu. Umuntu ayihambile abuye siselapho usiqalela ngobukirifu. Siyawudedisa lo moya wokirifu ngegama likaYesu. Akhulu umntwana. Sithandazela ukuthi umntwana akhule.
sithandazela uba umntwana lo makakhule angakhuli nje kuphela akhule enza izinto apha kuwe. Bathi abantu xa bebuza ukuthi uyenze kanjani lento uthi mntu ayazi ukuthi ndiyenze kanjani kodwa ndazi ukuthi umntwana yakho ndazi ukuthi umntwana yakho ikho into ndiyaziyenye ukuthi umntwana yakho kodwa le ukuthi ndiyenze kanjani andazi kodwa into endiyaziyo umntwana uyakhula. Qalele mama siyapha. Kuthe xa abeminyaka 12 ezelwe bakubona ukuba banyuke baya eYerusalema ngokwesiko lomthendeleko lowo. Bakubona ukuba bazigqibile ke iintsuku ezo ekubuyeni kwabo. Umntwana uYesu wasalela eYerusalema. Verse 43. Ebazalwane izinto ziyaqina. Haleluya. Wayimvuselelo le izogqitshwa. Imvuselelo iqaliwe. Imvuselelo izoba nexesha lokugqitshwa. Ithi iBhayibhile bakubona ukuthi bayigqibile into ebebeyihamba. Funeka ngoba phindele emva. Haleluya. Babuyele emakhaya. Babuyele emakhaya bekherile izinto abazifumene khona ngoba xa uyile khona kufuneka kube khona izinto ozifumanayo. Akwazi ukuthi ungaye ubuye ulambatha umamela ilizwi likaKristu noba lincane kangakanani ngokuka kuwe engqondweni yakho kodwa ilizwi likaKristu lityebile ilizwi likaKristu. Asambe baka uphinde uyiphinde le verse. Bakubona ukuba bazigqibile ke iintsuku ezo. Bazigqibile iintsuku zokuhlala ebhasikeni emthendelekweni zaphela iintsuku emveni uba ziphelile mama zenza ntoni? Ekubuyeni kwabo umntwana uYesu wasalela eYerusalema. uYesu umntwana hayibo ebazalwane masike sigade ukuthi lo mntwana akhulayo siyamshiya kwamakhelwane siyamshiya apha sivakashele khona singadyobheki sishiye umntwana. Ithi bangaboni ukuthi umntwana bamshiyile wasala khona umntwana. Wasala khona umntwana. Haleluya. Wasala khona umntwana. Angathi angasala umntwana. Angathi yena abantu abahlobo bethu babangamshukumisa umntwana. Sibona umntwana sekufalela. Sigade amakhelwane bethu, sigade abangani bethu, sigade abantu esiyabona, sigade abantu esasifunda nabo ngoba bamkhutha umntwana. Bamkhutha umntwana. IBhayibhile apha washiyeka khona umntwana. Babonwabile besenza inkonzo yomthandeleko kodwa umntwana babeze naye washiyeka khona. Angathi ungazikhuthuza xa sowusuka endaweni uzikhuthuza uzive ukuthi ashiya ngantona. Hlezi umshiyile umntwana. Wamshiyaphi umntwana? Umntwana wamshiyaphi? Abazali bakhe bathi wamshiya khona endaweni lapho besidla khona umthendeleko. Kodwa xa sebehamba kumnandanga kukhona indlela abahamba ngayo engeyiyo xa benyathela kuyiyo. Ikhona into abayivayo ukuthi bayishiye. Bashiye umntwana ngasemva. Bashiye umntwana ngasemva. Athi umuntu wenza into yakhe ebevele yenza ngesikhelo ingenzeki ngenxa yokushiya umntwana ngasemva. Xa uqalisa ukusuka endaweni obukuyo zikhuthuze ubheka ushiyana nependa uzothi ushiya ipeni kanti ushiya yena. Thatha yonke into yakho. Ithi iBhayibhile apha bathi bengugqiba bengaboni ukuthi bamshiye kanti uYesu ushiyeka apha bekhona. Sabe mama babengazi ke uYosefu nonina babebakebona usemkhokweni wabahamba. Haleluya. Haleluya. Ithi iBhayibhile bahamba nje abazi
bahamba nje abazi basuka eJerusalem abazi ukuthi bamshiyile bathi nawulapha endimbaneni ngoba babehamba bebaninzi. Hey, kuyingozi ukuhamba nabantu abaninzi, ukuhamba nabantu abaninzi uvele ungazi noba ulinyazwe ithi iBhayibheli wayebesithi basuse endimbaneni uphakathi kwabantu kanti akekho ushiyekile. Ushiyekile. Masingashiya izinto emva. Ithi iBhayibheli ungayibere indwendwe ziyabukwa hleze sithi sibuka indwendwe kanti abanye babuka izingelosi. Uzothi ushiya into edelelekileyo kanti ushiya yena. Haleluya. Funa ungashiyenye into yakho. Haleluya. Nenye into yakho ungayishiyi noba bekumnandi kanjani apho uye khona kodwa ungashiyenye into yakho. Uzothi ushiya le nto yakho ungayinakanga ngathi soshiya yena. Sande mama. Bahamba uhambo lwamininye bamane bemfuna phakathi kwemizalwane naphakathi kwabazalwane na. Haleluya. Bayamfuna. Hey, ngoba xa selahlekile ufuna umfuna. Ngoba endleleni uyalahleka uKristu. Alahleka ungazi ukuthi ulahlekile. Ithi iBhayibheli bamfuna besombona ukuthi akasekho uYesu. Umntwana akasekho. Ushiyekile emva bamfuna endimbaneni. Bamfuna endimbaneni. Bambheka bayaphenya. Babheka unyana. Bayaphenya. Sitayile unyana. Akekho unyana. Baba bafuna abanyama. Ebantwini wayihamba nabo wayibanyama bangambona unyana. Asambe mama, asambe. Bathemba ukuba bengamfumani. Babuyele eYerusalema bemfuna. Kwathi emveni kwemihla emithathu bamfumana etempileni. Awuphindele endaweni ngaphezulu nje. Bathe bakuba bengamfumani babuyela eYerusalema. Bathe ka bengamfumani. Thank you. Endimbaneni bebecimba ukhona lapho. Babuyele emva. Ngibona uBishop. Izinto ezinesigqoko esiphezulu bathi babona ukuthi akasekho uYesu bakhulula isigqoko basibeka phansi bathi sisikhunda esi andikwazi ukuhamba naso uYesu. Abafundisi bakhulu lokhololo bathi akasekho uYesu. Akusizi ukuma phambi kwabandla ufundise ube inyeko kaThixo uYesu ngekho uzoshumayela ntoni? Uzobanika ntoni abazalwane? Ithi iBhayibheli bajika entweni ababekuzo bajika endleleni ababehamba kuzo bajika. Bona abanye beyeka nesikhundla enkonzweni bathi no ngekwazi andinokwazi uba beyi-leadership enkonzweni uYesu engekho. Kungoba kanti uyofuna uYesu ukuze ndibuye ndithathe isikhundla uYesu. Haleluya. Hey, lisho izikhundla ebandleni qiniseka uba unoYesu ukuze uhambe kahle, ukuze ukhokhele kahle, ukuze into aphume emlonyeni iphume iqondile. uYesu. Ithi iBhayibheli basuka bajika babona ukuthi uYesu akekho baphindele emva laba bekhona beyofuna uYesu. Ithini sisi mama? Kwathi emveni kwemihla emithathu bamfumana etempileni ehleli phakathi kwabafundisi ebaphulaphula. Uyabona xa ngaba wehlile uthi no man andiyasha man yambamba umntwana kaThixo ndimngenisela phakathi kodwa ndimngenisela nayo ifana nokunikela enkonzweni
uyizwa ukunikela kwakho enkonzweni uyesu engekho kulo, uyizwa ukukhonza kwakho ukhonza uThixo ophilayo kodwa uyesu engekho kuwe. Ithi iBhayibheli baphindele emva babona uba uyesu abasahambi naye, bafika khona emva. Bathi nami ndingaphindela emva ndiguqe ndithi yesu andisakuva kakubi, andisakuva ndifuna uyesu, funa uyesu, funa uyesu, funa uyesu, funa uyesu inkosi ongeva kakuhle, ngoba kuyenzeka uzive ukuthi awusafa kakuhle uyesu angathi uyandiphuncuka. Haleluya, haleluya. Awufunde uverse 47 kaMarko chapter 10 ngegama likaYesu. Ukuniphi ingoma ngeli xesha asazoyikhila ifundo. Sonke na elihleli ngaJesu uThixo ngoba songaboni ngendlela uphinde emva uphinde kuKristu Yesu uthi ndiyabuyela ndenze ndibe yilento ifunayo. Namhlanje Thixo wethu ngiphambi kwakho ndifuna ukwenziwa, ndifuna ukwenziwa, ndifuna ukwenziwa, ndifuna ukwenziwa, ndifuna ukwenziwa. Ngiqonqothe, qonqothe ingqondo yami, qonqothe ukwazi kwami. Ndifuna wena enze ndibe yilento ndifuna ndibe yiyo. Namhlanje Thixo wethu ndiyasendlala, oh ndiyasendlala, ndiyasendlala, ndiyasendlala phambi kwakho. Ndonile phambi kwamazulu, ndonona phambi kwakho, kodwa ndilapha Nkosi, ndiyasendlala, ndiyasendlala. Izamanga wathi akuva ukuba nguYesu waseNazaretha, waqala ukudanduluka wathi, Yesu nyana kaDavide, thethela inceba. haleluya, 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 haleluya. uthi xa soziqondile ngoba umuntu uyaziqonda bazalwane, umuntu uyaziqonda, baziqonda abazali bakaYesu baphindele emva. Ithi iBhayibheli esiyifundayo wathi sowuqonda ukuthi nangu Yesu nguye lona, nguye lo wenza imihlola, nguye lo wandikhipha ebugileni ndazifaka mna. Utsho ngezwi elikhulu uthi Yesu ndodana kaDavide ndenzela inceba, Yesu ndodana kaDavide ndenzela inceba egameni likaYesu. Haleluya. Thank you, Jesus. Sothandaza Thank you, Jesus. uthi iBhayibheli bafumana ukuthi akasekho umntwana, babuyela umva. Le nto ethetha ukuthi usuyakhonza kodwa umntwana walahleka nina, usana nalemana endleleni. Cela uthandaza nawe, le nto awuyenzela umntu, usana lalemana endleleni. Khona izinto sanilemaza endleleni, umntwana walahlekana naye. Izasithandaze nawe uthi lo mbali Yesu nyana kaDavida nyenzele inceba lo mfo sokuthi ubekaboni. Ngithanda le nto ukuthi njengoba kaboni wathetha amazwi ukuva wayenza isimanga kuye, uthi ufuna kwenza uthi Yesu nyenzele inceba, cela ubona cha ngicela wenze inceba before sithandaza. Ngithi ngicela laba bantu khona umuntu lo waphulukana losana lawo, usoya nje uyasiphusha, awusekho lento oyivayo, le nto yawulahlekela. Cela size ngaphambili sithandaze kunye nawe egameni likaYesu Kristu. Buya mntwana buya, oh Ekhaya, Musulmana Olebala, ekhaya Olebala.
Thixo othandekayo, egameni likaKristu Yesu waseNazaretha Sicela ukuthi sicele kulumko uThixo. Sicela ukuthi sicele ubulumko uThixo. Ubulumko kubani? uThixo. Ngoba lento le ayifuni ukuthi wenzele abantu. Ifuna uzenzele. Ngoba ixesha liyaphela. uYesu uyabuya. Usonande bakhe. Usonande bakhe. Thank you, Jesus. Asiphakamise izalo zethu sesibeka phambili ngegama lenkosi yethu Jesu, sithethe namazwi athi Nkosi siyabulela ukuba ndingekafi uthethe nempilo yami ngohlobo. Nkosi uYesu, namhlanje ndizibhaqile ukuba ndenzanga kakuhle, ndibuyela kuwe Yesu ngokupheleleyo. Ndiyamkela Yesu, buyela enhliziyweni yami, buyela ebomini bami ngegama likaYesu waseNazaretha. Nkosi Yesu, bhala igama lami encwadini yobomi. Zonke izono ebendizenza namhlanje ndiyaziyeka ngegama likaYesu waseNazaretha. Sicela sithandaze thina sinangaphambili, nathi apha emva siyathandaza, siyabulela Baba wethu onamandla onke. Baba siyabulela, siyathandaza bazalwane, siyathandaza ngegama likaJesu, siyathandaza. Sibabeke izandla egameni likaYesu, siyathandaza egameni likaYesu. Oh my God, siyathandaza. Thank you Jesus. Oh Jesu, uyamntwana, uyamntwana, ubuyele ekhaya.
sesizambulela bakholwa nomyalezo wanamhlanje ufanele into abayokwenziwa sisazobulela kuthiwa lo mntwana wakhula iminyaka njengoba ihamba akabala selfies lo mntwana akabala iminyaka yokukhonza kodwa lo mntwana wasiyakhula bakhe basekhasino bekade ngisibuzi bakungani baphendula uthixo namhlanje wathi ndani sekukhuleni bekade ngisibuzi ba yintoni abazalwane bakuba badinwa balwabodwa baphelelwe ngamandla intoni sekukhuleni sisazobulela abathandekayo leli sandla sakho ingxaki nguwe lungakhulanga leli ntshumayelo ibiza kubani nobani lapha ukuze sibone ukuthi namhlanje kukhona ilave elaniselwa kuyo. God is calling us. Kukhona ilave elathile esiniselwa kuyo namhlanje. Phakamisa ingalo zakho siyathandaza. Awubulele nawe ufuna umlomo ubulele ngegama likaJesu. Kunendawo esiniselwa kuyo uthixo namhlanje usinisela kukhuleni. Likapashata uthixo namhlanje usinisela kukhuleni. Ingxaki ayikho semantwini lapha kuwe, ingxaki kuwe le ngxaki. Ingxaki ayikho semantwini okhonza nabo, ingxaki kuwe. God is calling us. God is calling us. Usinisela kukhuleni makhulu mntwana bona rika kosha baka lo shaka saka la fushata pa. Siyabonga Yesu, siyabonga Yesu, siyabonga siyabonga siyabonga. Thank you Jesus, thank you Jesus. Siyabulela ngegama lenkosi. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Sibulele kakhulu.